بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين عليه أفضل الصلاة والتسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في أفضل حال إن شاء الله وانتم تشوفوا هذا الفيديو. جيتكم بلا deuxième partie de troisième cours de cytosquelette اللي راح نهضروا فيها على le deuxième élément de cytosquelette, c'est les microfilaments d'actine. نبداو على بركة الله. Troisièmement, c'est les microfilaments d'actine. Les microfilaments d'actine, c'est le deuxième élément de cytosquelette. Sont des polymères instables dynamiques. Dynamique parce qu'il y a une polymérisation et dépolymérisation dans la structure تاعهم. Et polarisés, c'est-à-dire qu'ils ont deux pôles. Présents dans le hyaloplasme, le hyaloplasme, réseau sur membranaire, c'est-à-dire la périphérie, sur la membrane, la membrane exactement, forme d'un réseau. L'ultrastructure et l'architecture moléculaire, les microfilaments ont un diamètre d'environ 5 à 7 nanomètres et ils sont constitués de monomères d'actine globulaire, l'actine globulaire sont des protéines actine globulaire. La présence de Mg de plus, K plus et ou bien LN plus, on se polymérise à les actines G et se polymérise en actine fibrillaire ou bien en filament d'actine, l'actine F. L'aspect en torsade, polymère, et un polymère d'actine G. Les microfilaments, c'est sûr, sont polarisés. Maintenant, ils ont une extrémité positive et une extrémité négative. Vous voyez ici l'extrémité positive et l'extrémité négative. Ils sont en torsade. التفيرة تاع زوج باش هكا باش نسهل لكم. هم ليك لي لاكتين جي. Les protéines associées, plusieurs types de protéines s'associent ou MF d'actine et interviennent dans différentes fonctions. Les protéines associées, يلصقوا bien sûr في les microfilaments d'actine ويكونوا حاضرين ويدخلوا في عدة أدوار تاع les microfilaments. Premièrement, ou bien le contrôle de la polymérisation et la dépolymérisation de MF d'actine. La prophyline favorise la polymérisation. D'accord? C'est-à-dire que les protéines associées l'actine F هي المسؤولة على تشكيل les microfilaments d'actine. D'accord? Permet de maintenir un pôle d'actine G dans le cytoplasme de la cellule. معناتها هي اللي تسمح بتركيب الMF d'actine. أما la caldesmone ici empêche la dépolymérisation, c'est-à-dire que هي اللي تخلي اللي تفتح les microfilaments, معناتها تكسر les microfilaments d'actine. Deuxième type de les protéines associées, le type un autre type le type مسؤول على l'organisation des MF d'actine en faisceau ou bien en réseau. Il y a des protéines qui تسمح انه les microfilaments يكونوا en réseau ou il y a des protéines qui تسمح وين يكونوا en faisceau. عندنا trois types. عندنا fimbrine, véline pour les faisceaux serrés et parallèles. Regardez, faisceaux serrés parallèles يكونوا بزاف متقاربين لبعضهم. سيري معناتها باراليل وقراب بزاف لبعضهم كما قلنا. فيبرين يكونوا قراب لبعضهم. هما بيان سور البروتين فيبرين و بروتين فيلين هما اللي مسؤولين على هاد لورغانيزاسيون. نلقاوها في الميكروفيلوزيتي. داكور
l'alpha-actine pour les faisceaux larges. Regardez, les faisceaux يكونوا بعاد على بعضهم. La protéine associée les مسؤولة على هذه l'organisation, c'est l'alpha-actine. Actinide, d'accord. On la trouve, la fixation à l'extrémité plus. En réseau, c'est la filamine pour la stabilité des microfilaments d'actine en réseau. Qui يكون en réseau, c'est-à-dire que شغل مشربكة وشغل ما يكونوش en faisceau, ما يكونوش مسقمين. La filamine هي اللي تتدخل ويكون شكلها en V باش تقدر دير une stabilité pour ces microfilaments. Regardez, la fibrine et la véline spécifique des microvillosités maintiennent les microfilaments d'actine parallèles et serrés, faisceaux de microfilaments. Ils sont parallèles et serrés, faisceaux de microfilaments. L'alpha-actinine maintient les microfilaments d'actine parallèles et larges, ils sont mais serrés. Elle se lie à l'extrémité plus pour permettre l'interaction actine-myosine. On va parler après à l'actine-myosine, c'est-à-dire que les microfilaments d'actine, l'estrine ma myosine, c'est la myosine, c'est une protéine motrice. La filamine, c'est une protéine pour la stabilisation des MF en réseau. كما قلت لكم قبل الشكل تاعها يكون اون في باش تقدر تستابيليزي ولا تحكم وتشد هذيك لي ميكروفيلامون اللي يكونوا اون ريزو. ريغاردي ما يكونوش بيان اورغانيزي. دوكا لي 3 arrangement des filaments d'actine. Regardez, قلناهم ليك. Regardez هنايا يكون عندنا لي ميكروفيلامون يكونوا لاصقين en réseau ما يكونوش مسقمين. لا فيلامين هي المسؤوله اللي تشدهم باش يكونوا بيان ستابل ويكونوا حاكمين بعضهم. داكوغ. لا فيبرين regardez لا فيبرين كيفاش تكون الالفا اكتين ولا ميوزين 2. regardez لا ميوزين 2. لا ميوزين 2 نلقاوها بزاف في contraction تاع les muscles. Les protéines de stabilisation عندنا deux types واحد اخرين. عندنا يعني le troisième type comment dirais-je, le troisième type de protéines de stabilisation عندنا le tropomyosine et le troponine. Le tropomyosine et le troponine هما في le microfilament بحد ذاته نلقاو des protéines اللي تشد لنا هادوك لي دو هادوك لي بروتيين داكتين جي وتسقمهم وتتفهم باش يكونوا bien stables. C'est un complexe protéique stabilisant les filaments d'actine et provient leur fragmentation باش ما تخليهمش يتقطعوا وباش ما تخليهمش يكونوا كيما نقولوا يتفتتوا. لازم يكونوا كاينين دي بروتيين de stabilisation اللي تخليه stable هاد لا structure تخليها stable. C'est le mouvement et déplacement des vésicules et des organites. Bien sûr احنا قلنا بلي سيتوسكيلات كومبلي عندها دور في تحريك ولا زعما شغل عندنا موفمون تحريك يعني ونقل العضويات ولا الحويصلات داخل الخليه. على l'aide de la myosine 1 هاي ليك la myosine 1 protéine motrice en présence d'ATP en présence d'ATP هاد la myosine 1 واش دير permet de déplacer les vésicules et les organites tout le long des MF d'actine et de l'extrémité moins vers l'extrémité plus. De l'extrémité moins vers l'extrémité plus, la myosine 1 تدي les vésicules ou bien les organites ou déplacer de l'extrémité à l'autre extrémité. D'accord. Regardez les mouvements de vésicules et les organites avec la myosine 1 avec l'utilisation d'ATP. La vésicule elle va se déplacer de l'extrémité moins vers l'extrémité plus. La contraction musculaire. La contraction musculaire à l'aide de la myose 2 les filaments bipolaires parce que كانت la myose 1 شوفوا الشكل تاعها هذه اللي تحتها la myose 2 هذه الشكل تاعها sont bipolaires parce qu'on a le pôle et le pôle. La contraction musculaire
bien sûr avec la présence de l'ATP, le CA2+, يصرى la contraction musculaire معناتها يصرى كيفاش نقولوا العضلات تتحرك يعني دير الخدمه تاعها عكوز يعني غراسا هاد la myosine 2. Au cours de la contraction musculaire, la myosine 2 a une activité ATPase, ATPasique, معناتها تاكل ولا تستعمل ATP. Elle se lie EMF, عاملك لي MF, عامل لي deux MF d'actine et forme un complexe actomyosine. يعني يعطولو هذا le complexe هذايا يعطولو actomyosine parce que fait les microfilaments d'actine et la myosine 2 bien sûr, hein, la myosine 2. Les fonctions des MF. Les microfilaments d'actine interviennent dans plusieurs fonctions. d'accord. هاد لي ميكروفيلامون يدخلوا في عده ادوار ولا في عده كيفاش نقول بالعربيه دور تاع ادوار يعني في لا سيلول. Premièrement, c'est la forme et la forme et le maintien de la polarité des cellules, les microvillosités. La microvillosité كما قلت لكم les microvillosités sont sur des اصابع واقفين à cause de quoi à cause de MF parce que هما اللي يرفدوا هذوك الاصابع شو كيما نقولوا لي ليغون كما تلبسوهمش شو ما يوقفوش شو لي ليغون على لابسونس تاع لي MF هذوك لي ميكروفيلوزيتي ما يوقفوش هكذاك c'est-à-dire MF يعطوا لهم une maintenance باش تخليهم bien debout ويخليهم bien maintenus ويعطي لهم une forme. وقلنا بلي لي اماف نلقاهم في لا بيريفيري تاع لا سيلول c'est-à-dire تعطي une forme la cellule. Les mouvements intracellulaires les organettes comme le mouvement des cycloses في la cellule végétale. نعطيو لكم exemple mouvement تاع cyclose في la cellule végétale. عندنا les mouvements de cellules à l'aide de pseudopodes كيما les amibes, leucocytes ou bien les globules blanches. هادوما يبوجيو باسكو سون دي سيلول كي موبيل كيفاش يمشوا على دي بسودوبود كيفاش يتشكلوا تاني بلي ميكروفيلامون داكتين. لا سيتودياريز هاد لي ميكروفيلامون يدخلوا حتى في لا سيتودياريز. سي كوا لا سيتودياريز؟ سي لا ديفيزيون دو سيتوبلازم au cours d'une division cellulaire. كي صرا une division cellulaire bien sûr هي تزيد تنقسم على تنين باش تعطي هادوك لي دو سيلول في c'est-à-dire هاد لي ميكروفيلامون هما اللي يساعدوا الخليه باش تنقسم وتقسم le cytoplasme. La formation des jonctions cellulaires قلنا بلي ديجا لي ميكروفيلامون داكتين هضرت بلي نلقاوهم في zonula adherens. Les mouvements de déplacement des vésicules et des organites intracellulaires. عندنا le mouvement et déplacement معناتها كاينين تحركات ونقل تاع لي فيزيكول et les organites معناتها تاع حويصلات عضيات داخل الخليه intracellulaire. هامليك le premier rôle قلنا بلي la forme et le maintenance le maintien de la polarité de cellules des cellules هامليك par exemple ici les microfilaments les microvillosités شوفوا les microfilaments comment sont situés ou là comment sont organisés parallèlement serrés avec la تدخل تاع les protéines bien sûr هاليك les ponts vélines et fibrines باش تخليهم bien en faisceau تخليهم en faisceau serré. bien sûr عندنا واحد اخر لهنا c'est un autre protéine اسمه le spectrine. هذا السبكترين يخلي هاد لي ميكروفيلامون لاصقين مع la membrane plasmique. bien sûr la disposition تاع le valine et le fibrine يكونوا alterne. regardez هنا كاين ماشي هكا ماشي هنا لا يكونوا هنا كاين d'accord alterne معناتها وحده بوحده. les faisceaux de filaments d'actine parallèles allongés sur le grand axe de ces microvillosités. bien sûr هادوما يكبروا ويصغروا على حسب l'axe تاع les microvillosités. هامليك لي موفمون intracellulaires تاع les organites كما قلت لكم قبيل le cyclose هاوليك
هذوما لي كلوروبلاست مع تصانيحات الخضراء في الخليه الحيوانيه يبوجيو في ليكستريميتي، ماشي ليكستريميتي باردون، سي في لا بيريفيري تاع لا سيلول. كيفاش يمشيو في لا بيريفيري تاع لا سيلول؟ على دو لاماف داكتين، معناتها على دو لي ميكروفيلامون داكتين هما اللي يخلوهم يبوجيو. ريغاردي هاي ليك، هاهم ليك الميوزين، هاهم ليك لي فين لي زورغانيت او بيان لو كلوروبلاست يكونوا محمولين على لي ميكروفيلامون داكتين كي بوجيو هادوما يبوجيو. هادي يعيطوا لها لو سيكلوز باسكو لي كلوروبلاست يبوجيو على شكل ان سيكل باردون. لي موفمون دي سيلول قلنا بلي على دي بسودوبود كيما هنايا سي ان ماكروفاج. هاد لا ماكروفاج مع داك الكريه الدمويه البيضاء elle est en train de phagocyter. Elle est en train de phagocyter معناتها راهي تبلع في لا بكتيري. هاي ديك البكتيري كيفاش تبلعهم؟ بانشاء لي بسودوبود معناتها الارجل الكاذبه. هذوما لي بسودوبود كيفاش حتى ينتشوا باردون كيفاش حتى يتكونوا افيك لي ميكروفيلامون داكتين. لي ميكروفيلامون داكتين يكونوا هنايا داخل، بيان سور ما يبانوش باسكو قلنا ديجا من قبل بلي لي زيليمون دو سيتوسكيلات ما يبانوش في الميكروسكوب الكترونيك ا ترانسميسيون. قلنا يبانوا في من يبانوا ان شاء الله تشوفوا يبانوا في الميكروسكوب دو فلوريسونس. داكور بعد كي هادوما لي بسودوبود كي ينشو يقدروا يبتلعوا هذه لا بكتيري. قلنا بلي تدخل يدخلوا حتى في الفونكسيونمون تاع لا سيتودياريز. قلنا بلي هي سي ديفيزيون دو سيتوبلازم. ريغاردي ايسي قلنا بلي هادوما سون لي ميكروتوبول لابيل اللي يكونوا اون كور تاع لا ديفيزيون سيلولير. قلنا بلي سي ان فيسو ميتوديك يبان فلاميتوز ويكون ماشي اصلي. يعني نهضر على لي ميكروتوبول. اما لي ميكروفيلامون داكتين هما هادوما اللي هنا، هما اللي يخلوا الانقسام. هاوليك الاختناق يصرى في لا سيلول انيمال. ريغاردي هاوليك هذه لا بوند نوار هي اللي هما لي ميكروفيلامون داكتين. اما هادوما سون لي ميكروتوبول اللي هضرنا عليهم ديجا في لا فيديو اللي فاتت. لا فورماسيون دي جونكسيون سيلولير قلت لكم ديجا من قبل في لا ممبران بلازميك لو ديرني فيديو لا ديرنيير فيديو باردون. هضرت باللي في الماكولا في لا زونولا اديرانس فيها لي ميكروفيلامون داكتين. هاهم ديك لي ميكروفيلامون داكتين خارجين من الماكولا زونولا باردون اديرانس. هادشي نكون لحقت لا فين لا فيديو. جيسبر تكونوا فهمتوا بيان. نتلاقاو في لا بروشين فيديو في لا troisième partie وين راح نهضروا على لي فيلامون انترميديير. نتمنى تكونوا فهمتوا. نتلاقاو ساعة الخير. دعوا لي ان شاء الله نسحق الدعاء تاعكم. ما تنسوناش بالدعم. الدعم فريمون يحفزني يخليني نقدر نزيد ندير دي فيديو ونزيد نشرح. سي عندكم نيمبورط كال بروبليم عطوه لي باش نقدر نزيد. اذا عجبكم شرح ولا نزيد نشرح اكثر ولا نزيد ولا اعطوني يعني رايكم. جسبر تكونوا فهمتوا. بالتوفيق ان شاء الله للجميع. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمه الله.